Hea vaataja, soovin sulle õnnistatud teist adventi ja jätkuvat Jeesuse Kristuse sünnipäeva ootusaega. Piibel algab sõnadega alguses, lõi Jumal taeva ja maa. Markuse evangeeliumis on ilmselt vanim evangeeliumidest, algab samuti sõnaga algus. Jeesuse Kristuse evangeeliumi algus. Sõna algus tähendab siin ka algprinsiipi, kuid kuulakem, kuidas evangelist Markus meile sellest kirjutab. See on Markuse evangeeliumi esimene peatükk, esimesed 8 salmi. Jeesuse Kristuse Jumalapoja evangeeliumi algus, nõnda nagu on kirjutatud profet Jesaja raamatus. Vaatama saadan sinu palgeele oma käskjala, kes valmistab su teed. Hüüdja hääl on kõrbes, valmistage Issandale tee, tehke tasaseks tema teerajad. Nii sündis, et rist Johannes oli kõrbes ja kuulutas meeleparandus ristimist pattude andeks andmiseks. Ja tema juurde läks kogu Juuda maa ja kõik Jerusalemma linna rahvas. Ning kui nad olid oma patud üles tunnistanud, ristis Johannes nad Jordani jões. Ja Johannese riided olid kaameli karvadest ja ta niuet ümber oli nahkvöö ning ta sõi rõhutirtse ja metsmett. Ja ta kuulutas pärast mind tuleb minust vägevam, kelle jalatsi paelagi ma ei kõlva kummardudes lahti päästma. Mina ristin teid veega, aga tema ristib teid püha vaimuga. See on Jumala sõna. Kuuldud sõnum annab meile ülevaate Jeesuse Kristuse tulekust ja tema missioonist. Aga me ei kuulnud siin meile Mattuse ja Luuka evangeeliumidest tuttavaid jõulusõnumeid. Evangelist Markus räägib meile alguse printsiipidest. Ta toonitab see juures, et Jeesuse isikus täitub ainulaadsel viisi vanaseaduse rahvaleping Jumalaga. Siin täituvad mitmed vanatestamendi ettekuulutused. Esiteks 2. Moose 23. peatükk 20. salm. Vaata, mina läkitan sinu eel ingli siin tee peal hoidma ja siin viima paika, mille ma olen valmistanud. Ja see paik on kõrb. Profet Malaakia kaudu oli öeldud Malaakia 3. peatükis 1. salmis. Vaata, ma läkitan oma ingli ja tema valmistab minu ees teed. Rist Johannes kujuniski selliseks tee ettevalmistajaks messiale. Siin täituvad ka profet Jesajale antud sõnad 40. peatükis 4. salmis tema raamatus. Kõik orud ülendatagu ja kõik mäed ning künkad alandatagu, mis mätlik saagu tasaseks ja mis konarlik siledaks maaks. Siis ilmub Issand au ja kõik liha näeb seda üheskoos. See, kes tuleb, pole lihtsalt lapsuke sõimes, vaid Jumala poolt läkitatu, Jumala ainusündinud poeg. Tema toob õiguse ja vabaduse. Jumal ei ole oma rahvast kuidagi unustanud. Risti Johannes käib tema eel nagu kuulutatud. Ta valmistab rahva südamesse teed. Me kuulsime, et tema juurde läks kogu Juuda maa ja kõik Jerusalemma linna rahvas. Aga nad mitte ainult ei läinud tema juurde teda kuulama, vaid tunnistasid ka oma patte. Risti Johannes praktiseerib selle peale meeleparandus ristimist. Kui seni sai pattude andestust vaid Jerusalemma templis ohvrit tuues, siis nüüd võis sellist uut vabadust kogeda ka meeleparanduse ja ristimise kaudu. Olgu öeldud, et paik, kus see toimus, oli Jordan, jõgi, mis oli viimaseks piiriks tõotatud maale
saamiselle. Se oli niinku, sieltä alattes viis astuda vabaduse pinnalle. Need, kes neil päevil said Jordanisse meeleparanduse märgiks ristitud, olid seega kutsutud uuele elule, elule, mis vastaks tõelise messe tulekule. Rahvast oli palju ja ootused kõrged. Kes see mees on, kes nii võimsalt kuulutab ja tegutseb, aga äkki tema ongi siis see messias, kes rahvast vabadusel juhib. Aga ei, Rist Johannes tunneb, et tema ei ole õndsusloo suure lava peategelane. Sellepärast ta nii jõuliselt toonitabki, et tema ise ei ole messias. Ta ütleb, mina ristin veega, see on vaid väline märk. Minus suurem, kelle jalatsi paelugi ma ei kõlba, kummardudes lahti päästma, tuleb ja ristib teid aga püha vaimuga. Tema vaim muudab teid sisemiselt. Teist saavad Jumala lapsed. See on täiesti uus algus, uus printsiip, uus rahvas, mis on sündimas. Markuse evangeeliumi algus sisaldab niisiis mitmekordset rõõmusõnumit. Jumala riik on lähedal. See riik annab lootuse ja tähenduse meile kõigile. See on rahu, armastuse ja õigluse riik. Tulemas on see, kes vabastab meid patust ja surmast. Praktiliselt tähendab see meie jaoks, et me võime olla lootusrikkad ja rõõmustuda ning järgida Jeesust kui messiast. Ja vaata, see on parim viis maailma muuta. Palvetagem. Issand, õpeta meid ikka jälle uuesti alustama, isegi siis, kui tee läheb läbi kõrbe. Aita meid meelt parandada. Ava meie silmad, et näeksime ja võtaksem vastu selle, kes ristib meid püha vaimuga. Issand, me usaldame ise ennast, oma pered ja rahva sinu kätesse. Aamen.